Emva kweminyaka engama-30 enkululeko, ukuhanjiswa kweenkonzo ezibundoqo isengumcelimngeni kubahlali bomasipala ombaxa iBuffalo City. Ukungabikho kwamanzi, ukugutyulwa kwelindle kunye nombane zezinye zeengxaki abajamelene nazo. Umhlali waseReston uViolwethu Khonkwana noneminyaka engama-37 uhlala ecaleni komsele onemibhobho egqabhukileyo. Abantwana bakhe ababini bakhula bephefumla ilindle, nanjengoko etyholwa ngelithi yiminyaka ingalungiswa le mibhobho. Iimpompo zamanzi nazo ziphezu kwelindle kule ndawo. Inzima into esiyithweleyo apha kule ndawo yiminyaka. Ndinokucela uba ndothi ngunyaka wesingaphi kukho le nto ilapha isiphethe kakubi gqithi. Uwesi apha ekuseni nalapha ngokuhlwa le nto iyasifumana, uva ngayo iyanuka isendlini, kuba nzima nokutya, kuba nzima noba abantwana mabahambe bodlala phaa phandle, abakwazi abantwana udlala phaa phandle ngenxa yale nto ilapha apha ecaleni kweli galelo mhlala kulo. Lona uvoto kum andiboni ibalulekileyo because zininzi into zifuna ulungiswa apha. Neethoyilethi zethu nazo zidlakadlaka. Siyakwazi sometimes singayi ezithoyilethi siye ematyholweni, nangoku asikwazi ukha amanzi kwiithoyilethi zikawonkewonke. Iithoyilethi zethu ziblokile. Andizokwazi uvota mna sisi because kaloku uvota ndizawuvota njani? Andithi niminyaka ndihlale ecani kwethoyilethi and ndineminyaka ihlala ecani kwale thoyilethi kula manzi ahla apha. Ndinomntana nabantwana abancinci. Uwesi lo wam uyintombi une-4 years ngoyena othanda uzamana kule nto. Ndibabona izinto ezimdaka, umntana into ayifuna uyithatha phaa kulaa ndawo inale ndawo imdaka kuyo. Kwilokishi iUnit P, ilindle lihamba phambi kwezindlu kwaye abahlali babuliswa lilindle mihla le. I-4 months sesiyigqibile. Koko ngoku sihleli sinyamezele le ndima aside silifumane lithuba ngoku siyaqonda uba siyabethakala sekudala ngoku and ucinge ke siphefumla laa nto koko ngoku siphefumla la storage ngela hlobo. Ngoku kwigame bente ndayithatha ndithathe i-2 months yona uyoripota, inyanga zide ezambini uhamba, but yona inoba ibisiya about 4 months yona koko ihleli isenza laa nto. Ucinge ke ngoku sisapha bona bakho abantwana abancinci kuphefumlwa yijonge elendayo kuyo ilapha kufuphi. Ucinga uba sisitishi esisiphefumlayo and ke laa nto xa seyifikile mosigulisa nathi bamelwane baloku isitishi esikufuphi yindima elapha. Mna ndahamba phaa kwa-6 ndaphindaphinde aside sifumane uncedo. So zezinto sifuna uziqonda nazo into yoba ke ngoku sizawuvotela ntoni ke ngoku xa kunjalo, ngoba kaloku sifuna ukuthi sivota siyazi into yoba ke ngoku nathi siyancedakala. Ukanti bona abahlali baseThembisa Extension kwalapha eMonti bathi sukusela oko bafika kule ndawo kwiminyaka eli-10 egqithileyo umbane bawuva ngembali. Asiphathelwa zimfuno, asilungiselwa zitrato, asinamanzi, asinambane. Amayeza ethu ahlala emizini. Uzawuvukela iswekile lapho funeka ujovile, ubaleke umntana abheke emzini ngobusuku. Usenongabuyi laa mntana. Baleke funeka ihlale efrijini nanalithi. Nantso nje into esibethayo apha. Asihoyekanga salityalo. Zonke ezikhansila nale sinayo zontathu ndizivotele, akho nto zindiphathele yona. Andinathemba, andiyazi uba ndawuyana. Kwathiwa 2021 ibhajethi yethu sabe sifakelwa umbane apha ezizini. Bezile ke xa kusondela ivoti kuvotelwa ooceba basiphegishela apha kwafakwa ipins apha elalini. Basithembisa uba sabe sesilayita ngoNovemba, kodwa unanamhlanje asikalayiti. Zasifika ngo-2010 tot now asinambane. Siyathenjiswa ngokusuka kuthiwa kuzawuza iigenerator, isola mosa kuzupheka ngayo, zawulayita qha. Uba kube mhlophe apha endlini nalapha phandle nje akupheki ngayo, sozawuphinda utheze. Siyatheza sitsala nzima kule ndawo hleli kuyo. I-ID yam igcwele zizitampu kodwa andiboni nto. Ndawubona ndisiya ndiyazi. Andifuna ukuthi andizuya, andifuna ukuthi ndizawuya. Mhlawumbi ubukleva kukuya, mhlawumbi ubukleva kungayi, andiyazi. Ndawubona ngoko. Ndawubona ngoko. Abanye babahlali baseBuffalo City bathi baphelelwe lithemba kurhulumente. Abanye bathi bangahle bangavoti, logama abanye besithi baza kuvotela utshintsho. Ndinguyamkela Mtshiyo kwiindaba ze-MPK eMontini.